Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingyar hátiyar dóre party ARA, zibá niki Nobi Hosen group asé de asé, íba loiyóre Mog báile maramari óiye de, ére dezenor uore Mog báire jahannamot foóñsai diye de, inor babote kessú hóbor. Yar baade ARA r zibá commander in chief, Mastor Nobi Hosen asé, íbar torfóttun kessú Rohingya koumor hañsé endilla message foóñsai de asé inor. Endilla Bangladecor hókumotor torfóttu endilla dhoilla bodhoilla smuggler ókkol Mog báile ére business gorédde inor babote aró bout kessú hóbora hóbori asé, bái, ene zainto sodden hoile gura fúniba. Ar Mog bái ókkole ar sálla mine bom bagarai de inor mazé dhoilla bodhoilla manúic ókkol moredde inor babote asé. Taher, aziya tarik óilde 18 tarik December 2025, aziya din óilde bicbar. Toi foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde zibá niki Mog bái namor Mog kutta kumir ókkol asé de asé, ítara din bodin beca beci Rohingya koumore zulum ókkol gorér, fura Arkanor mazé zeçé zeçé Mog báir kobza óiye de asé, Rohingya ókkol bosoti gorér, especially Mongdu Busidongor Rohingya koumore aró beci gorí gorér. Toi étalla buli Rohingya koumor bútore kessú bahádur nojuwan ókkol miliyóre ducmon loiyóre mukabela gorédde asé, especially Rohingyar hátiyar dóre party ARSA hoódde tonzim íbaye hámica Mog báile loiyóre mukabela ókkol gorédde, inor babote update ókkol zanar onora social media zoriya dekón añára edikir. Yar baade yián to abar zibá niki ARA asé, Arakan Rohingya Army, ar kessú Nobi Hosen group hoi ze ziyán hoiba hon aiya ziyán loi foriso goróri. Taher ítarar torfóttun kessú yián to information zanai de, matafe zana giyé de, onora already fúinno yián to, maramari ókkol solil de, inor babote kessú social media mazé video ókkol neillil. Inor babote kessú official update zanai de goto haliya, zeçé niki ARA r information ókkol zana de media asé. Endilla goto guzori giyé de Decemberor 13 tarikor din, endilla duwa hañsé hañsé ARA loiyóre Mog báile loiyóre maramari óiye hoódde zana giyé, zibá niki, 13 tarikor din binna 5 baze uggúa, endilla adá dunza dinor 12:30 baze uggúa, endilla ziyán niki añára Arkanor Mongdur uttore ziyán niki Kontibong hoiyóre fara asé de asé, yiánor mazé adde ar ziyán niki, Tompiuleya hoiyóre, mani Nemre Tirir area mazé. Toi maramari zibá soille de asé, íba dóro zobordos soille hoódde already, añára tuáñra endilla social media mazé video ókkol dekkí, Bangladecor beci media ókkolor mazé yó zanaiyé, ARA r nam dóriyóre maramari soille de, Mogor media ye lagaiyé de, tuhumot ARSA r adde ar suren hoiyóre, hárikkán bad do. Toi ARA r torfóttu hoiyé de matafe zibá niki edin maramari soille de asé, duwa hañsé hañsé íbar mazé 14 zon hañsé hañsé Mog baigor member confirm jahannamot giyé goi hoódde endilla zana giyé. Yar baade ar maramari íba soille de thaimor mazé Mog bagi ókkolor torfóttun drone ókkol estemal gorí óre hámla ókkol goijjíl de asé ítarare. Te lekin ARA r torfóttu honó uggúa manúic zane nuksan no. Endilla duwa hañsé hañsé ARA r member ókkol endilla cóñço cóñço zohóm ókkol faiyé hoódde endilla zana giyé. Te háir, maramari íbar babote aró bout kessú dhoilla bodhoilla information ókkol zanai de dahá giyé. Te háir Allah endilla Rohingyar ziín niki fighter ókkol asé de asé ARA r ítarare basai raikké. Yar baade aró sáñte sáñte goto haliya zibá niki ARA r commander in chief zibá, Mister Nobi Hosen asé, íbar torfóttu 18 minitor uore 19 minit hañsé hañsé uggúa video nelaiyé. Onora kessú social media dekkó de, fúinno de táibo, no fúinno de, ítarare añí hokkán hotá no zanai dibolla saidde. Toi íbar torfóttu hoiyé de añára Rohingya koum ziín niki asé de asé, iínore Mog Bormaye beca beci zulum goijjé. Yar age ziín niki cántittú dóra mari mari óre aiccé, baade añára zole zinda sugé dekkí de 2012 mazé endilla uggúa maiyafuare burai goijjé hoiyóre, aikká huttú dóra cúru gorí óre Rohingya koumore kotole am goijjé. Yar baade, 2017 óite, 2017 nam hono no dóre. Yar baade 2022 mazé goto bosór ó endilla beca beci Mog bagi ókkol yiántu kobza gorí baade Rohingya koumore zane maijjé kotole am goijjé. Yar baade Busidongor Foyasiri mazé maijjé de yiánor babote hoiyé. Yar baade Mog bagi ókkole Rohingyar maiyafuain dóre dóri dóri loi zai baade endilla beca beci burai ókkol zena ókkol gorér, buijjó niya? Yar baade ar Rohingyar cúndor cúndor maiyafuain ókkolore tuli óre loi giyé goi. Ar maiyafuain íin endilla acá gorí boi roiyé, ziín niki Rohingya báiyain ókkol asé de asé, ítara zai óre ítarare basaibó buli. Yar baade ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara yar age 969 hoiyóre gengor nam dil ítarar. Yar baade endilla abar Reka Army hoi nam dil, yar baade abar ehón Mog Bagi Arakan Army hoiyóre nam der. Toi ítara Rohingya, ítara hoó de ekkán ar goró de ekkán. Buijjó niya? Ítarar Mog bagi ókkolor erada óilde Rohingya koumore tobah gorí felon. Yar baade aró íbar torfóttu hoiyé de matafe ziín niki, Bangladecor, Bormar adde border elaka mazé ziín niki Bangladecit manúic ar Rohingya ókkol asé, zetará niki Mog bagi ókkol loi miliyóre Mog bagi ókkolor dhoilla bodhoilla bizar ókkol gorédde asé, Mog bagi ókkolor zorurotor sai samana, Mog bagi ókkolor nicár dabai dhoilla bodhoilla gorédde asé, kessú tiya foicá hamaibólla buliyóre. Toi iínoré nogoríbolla bóliyore mana goijjé, agor zodi gorédde hoódde hoilé, mani, ARA torfóttu ítarar uore action loibó, e thaimot añáráre hóraf nohoibá, en hoiyé íbaye. Ar ítara ziín niki Mog bagi ókkol, Mog ókkol asé de asé, ítara endilla Bangladecóttu, yar baade untú Nepalottu, Thailandottu, endilla zaga ba zagattú aái baade Arkanor mazé ítara ziín niki dhoilla borilla Rohingya koumoré zai zulum ókkol gorédde asé, inor babote hoiyé de asé. Toi étalla bóliyore Rohingya koumor bútore specially ziín niki alem ókkol, moulovi sáb ókkol asé, zetará niki sanda gorí gorí Bangladecór mazé thaim guzarer, ítarare hoór, tuáñrare Allaye kiyamotor din dóribo, tuáñra koumoré Allaré ki juab diba? Yar baade Rohingyar bútore ar kissú mastor ókkol dhoilla borilla NGO mazé sori gorí gorí zindigi guzari félai de félor. Toi étalla bóli añárar zián niki baf dadar din, añára ze decór mazé óiyi, ze decór mazé Allar ebadot goijjí dhoilla borilla, íinor mazé ehón zol furi giyé goi, ar Rohingyar fara zomin ókkolore Mog bagiye hári loiyore endilla Mogolla bóliyore fara ókkol banar, inor babote íbaye eçe hotá hoiyé de, e motafek zana giyé. Étalla bóli azadi hoódde yián honókiye añára tuáñrare aní nodibó. Te nizor azadi faibolla bóliyore bekkúnottú Arkanor mazé zaiyore mehénnot gora foribó, buijjó niya? Te yar baade íbar torfóttu endilla aró beca beci endilla speech ókkol diyé de video íbar mazé zana giyé. Te háir, añí onoráre barí goríyore hokkán hotá atkún diden, to añí ehem ehem onoráre hotá zanai di. Te étalla bóli íbar ahéri hotá óilde ki, Rohingya koumottú hámaká Arkanor mazé lamiyóre mehénnot kucíc gorá foribó, ducmon loi mukabela gorí nizor ziyán hók, nizor right hári loi de asé, yiánoré wapes bek loi ana foribó, en horí íbar torfóttu hoiyé de motafek zana giyé. Te háir, bout bái ende eçe ar dhoilla, bout dhoilla hotá ókkol hoibo ya, tuáñra endilla ká hoór, endilla ká hoór hoiyóre, kessúye ARSA re muhábbot goré de ítara ARA r hotá hoilé dei no fare, ar kessúye ARA r hotá hoó de ítara ARSA re muhábbot goré ítara dei no fare, ar kessúye RSO r gine dei no fare, attack goré de dahá comment diyóre. Hás gorí óibo enol añí nizor hotá hoóidde, na añí ARSA r member, na RSO r member, na ARA r member honikka no, añí sódor hóbor hóbor onorare zanai, decór bútore ziyán faidda asé, buijjó niya? Toi nizor koumolla zodi honókiye mehénnot gorédde no hoódde hoilé íba ze party óibo goi, íba Rohingya óile óiye, buijjó niya? Toi hár uggwá Rohingya koume aksoriyot saá de, zetará niki mazé maijja táke Rohingya koumor hók saá, ítara honíkkare forok no goré, ki ARSA hoó, ki RSO hoó, ki ARA hoó, ite hoó, ite hoó, buijjó né? Bálagan bála tarif goré, buraigan burai, buijjó né? Hotá óilde mui yó de endillar bútore, buijjó niya? Te háir Rohingya koum yó dua gorédde dahá zar táke, onora zetará mehénnot gorédde asé, Rohingyare zedún hátiyar dóriya party ókkol asé de asé, mehénnot goríyore nizor ducmon loi mukabela goríyore nizor right hók ziyán asé de asé yían faibolla bóliyore hár uggwá Rohingya koume dua yó gorédde dahá zar. Te zini kissú Rohingya ókkol asé de asé, ítara hotá yíano hoódde, Rohingya koumor bútore kessú nojuwan, hoicca, gura, bura, ze boicór óibo konaiya, buijjó né? Ítara nizor koumor azadilla bóli nizor jan mal fuzi aindóre kurban diyóre mehénnot gorédde asé, inore honó hálotor mazé nozor andaz gorí no faribó, yíano hoór. Buijjó né? Hóraf gorédde honókiye hóraf gorér hoódde hoilé yían hóraf gorér, gom gorér hoódde yían gom, yíanore honódin nozor andaz gorí no faribó. Kiyólla? Ítara yó saitó bóli hár uggwá Rohingya koum zetará niki zaga ba zaga mazé zaiyóre mozar mozar zindigi guzar, mozar mozar hái hái zaga ba zaga mazé fak di diyóre dece bidece, mane zaga ba zaga mazé duri duri nizor fuzi aindóre er konor mazé gúm zaiyóre, zetará niki nizor koumor azadilla bóli nizor fuzi aindóre eriyóre eze beze jongolor mazé, zolor mazé gúlli goi, fukore hábai, zukore hábai, zore biziye loi de fuai, dhoilla borilla hodún musibotor samana goríyore endilla zoror thaimot ar thándar thaimor mazé. Inore nozor andaz gorí no faribó, en hoiyóre Rohingya koume hámica awaz tulédde dahá zar endilla WhatsApp group ot zaga ba zagat. Yar baade ar dhikattu Mog bagi ókkole Arkanore endilla zaga ba zaga, especially Mongdu Busidongore kobza goijjé hoiyóre ítara ziyán niki ekkán Mog rajyo banaibolla soppon dekedde asé, soppon yían fura no ór, kiyólla no den hoilé, foila cúrute ek lombor mazé Rohingyar hátiyar dóriya party ziba ARSA hoiyóre tonzim asé de asé, íbaye Mog bagi ókkolore zaga ba zaga mazé kuri mare fán marer, onora hámica dekór fúnor. Te ar Mog bagi ókkole zetobar lorai goré de asé, etobar Mog bagi more adde, gáliyo adde adde asé de, ar kamiyab óde nai. Te étalla bóliyore Mog bagi ókkole ki cúru goijjé, endilla Arkanor zeçé zeçé zedún zaga ókkol murar elaka ókkol asé, murattu bair óde zaga, farar uzu aiyé de zaga, yáttu farattu murar uzu de zaga ókkol zin asé, endilla doriyar hañsar mazé óite, Bangladecor border elakar mazé óite, beca beci main bum ókkol boá goráiye, táke mani endilla ARSAr manúic aáza goré den hoddé hoilé éçe duk faiyóre more fán. Lekin endilla aziya foijjonto honó hóboror mazé luwat fa no za de, decór bútottu ók, endilla honó social media zoriya ARSAr honó uggwá member main bumor mazé foriyóre nuksan ó diyan. Lekin endilla beca beci awam pablik ókkol Bangladecor BGB foijjonto main bumor mazé foriyóre nuksan óiye de endilla beci asé, Rohingya óite, Murung óite, Mog óite. Te endilla yiántu goto haliya Bangladecor media ókkole hoiyé de motafe, Endilla kessú eçé yiántu diyan main bomor babote hóbor neli aiccé de zana giyé. Foila cúruttu endilla Bangladec ar de Bormar bordari elaka doriya mazé eriya endilla ziyán niki Bangladecor Teknafor mazé Waikkong hoódde asé yá. Borma ar de Bangladecor dormiyanor mazé zibá niki Tutardiya hoódde asé, e Tutardiya mazé eriya. Íbar mazé duwá hañsé hañsé Ruáingga ókkol zetará main bomor mazé fori baade beca beci zohóm faiyé de, duk faiyé de, en hoiyóre Bangladecor midiya ókkolor mazé leikké de mutafe zana giyé. Sirif yián no, yián baade endilla goto háliya aró ekkán hóbor neli aiccé de, endilla añárar Arkanor endilla Mongdur mazé, ziyán ki Zicong hoiyóre fara asé de asé, yiánor mazé táki de endilla gom murung. Íte endilla murak giyé de eçé, zin niki Mog bagi ókkolor torfóttu main bom ókkol buwá goráiye de asé, íinor mazé théng fori baade, ítar ziyán niki den dhákor théng asé de asé, yián gura saf siri giyé goi hoódde endilla zana giyé. Ar ítar baforor mazé yáto ítattu endilla ítara beci gorifor hálot de tolla buliyóre. Te íte duk faiyé de beci zobordos, doro sokto duk faiyé. Yiánor zoriya ítattu elac goríbolla buliyóre, dabai goríbolla buliyóre ítattu ehón eddur wasaat nai. Te etolla buliyóre beca beci ocánti, perecanir samana gora forer hoiyóre, murunge ítar bafor torfóttu zanai de mutafe zana giyé. Te onora hámica hoi faro, endilla bom zin niki asé de asé, ín hámica Mog bagiye buwá goráiye, nuksan ódde pablik ókkol. Lekin Mogor midiyaye endilla ekkán hono mamala ódde no hoile mottor toratori military council endilla main bom goráiye de, yáto Ruáinggar hátiyar dóre main bom buwá goráiye de, yiánor zoriya awam pablik ókkol moijjé, gali óiye hoiyóre ítara hámica propaganda ókkol goré de dahá za, ódode iínoré endilla dahá zar, zibá niki murunge moijjé de asé, íbaré yar age fúna giyé de eçé kessú, midiya mazé, Mogor midiya leikké de mutafe yó, foila ARSA-r member hoiyóre ítara zanail de dahá giyé, lekin asolor mazé íba gom murung. Yar baade ar dhíkkattú endilla zin niki Mog bagi ókkole Arkanore kobza goijjé hoi baade Mog bagi ókkolottu zedún zorurotor sai saman ókkol asé de asé, íinore Arkanor oinno oinno zin niki state ókkol asé de asé, íinottu military council-e block goríyore raikké. Mog bagi ókkolor zedún zorurotor sai saman asé, ze hono kisimor eriya, to ítara no far. Etolla buliyóre Bangladecor bútore zin niki hodún smuggler ókkol asé de asé, kessú Bangladecitte asé, yar baade ar kessú endilla Ruáinggar bútore asé, ar kessú endilla Bangladecor zin niki Citang eriya murar elaka mazé ze hodún murung turung asé ya, endilla dhoilla borilla ine Mog bagi ókkolor dhoilla borilla zorurotor saman ókkol aniyóre Mog bagire de. Te Mog bagi ókkole ínor bodola mazé nicár dabai ókkol de. Ar Bangladecor hókumotor torfóttu zedún nicár dabai ókkol dóre de asé, ínore zodi ítara tahkikat gorí saádde no hoile, ín Bormattu goille de endilla nicár dabai de yiánore yó foriso gorí fare de dahá za. Yar baade endilla goto háliya aró ekkán Bangladecor midiya ókkolor mazé leikké de mutafe zana giyé de, yiántu soledde December macor 16 tarikor din, buijjó niya, 23 hañsé hañsé smuggler ókkol zetará niki diyan hañsé hañsé butore estemal gorí baade endilla beca beci simet ókkol butot goríyore, Mog bagilla buliyóre Bormar kule mani fathádde thaimor mazé, zin niki Bangladecor border guard police asé de asé, ítarar torfóttu ítarar but ziyán asé de asé, yiánore tiya goráibolla buliyóre kucíc goijjíl, yar baade ítara no tiya, baade lorai baade Bangladecor navy zin niki border guard police asé eriya, ítarar torfóttu zaiyóre dóijje but yiánore, diyanore, dóri baade eçé 23 hañsé hañsé smuggler ókkol mani luwat faiyé. Yar baade butor bútore sek gorí saiyóre ítara endilla 1750 bosta hañsé hañsé simet ókkol eçé luwat faiyé hoódde zana giyé, zin niki gair kanuni Bangladecóttu bóri baade Mog bagilla buliyóre foóñsádde endilla sai saman ókkol en hoiyóre ítarar torfóttu zanaiyé de Bangladecor midiyaye e mutafe zana giyé. Te yar baade, ín baade endilla 23 hañsé hañsé telifón faiyé, sorry, 23 hañsé hañsé telifón homor 32 telifón, yar baade 23 zon hañsé hañsé, zin niki dalal ókkol asé eriya bizar añára de, endilla luwat faiyé hoiyóre Bangladecor midiya ókkolor mazé leikké de mutafe zana giyé. Ar Bangladecor midiya ókkolor, mani hókumotor torfóttu endilla lagatar mazé Bangladecor border elaka zin niki asé de asé, ínore tight fit gorí baade zedún bizar ókkol nela gola goré de asé, ínor uore ítarar torfóttu action ókkol loibo hoiyóre leikké de mutafe zana giyé. Yar baade endilla aró ekkán hóbor ódde, Bangladecor zibá niki BGB, 2 nomboror BGB asé Teknafor, zibár nam óilde Colonel Ashikur Rahman zibá asé eriya. Te tair torfóttu hoiyé de mutafe uggwá Ruáingga bóle zibáttu niki 1 lak hañsá hañsé yabar dabai loiyóre, endila Bangladecór mazé gólaibolla buliyóre kucíc gorédde thaimor mazé, endila Bangladecór BGB'r torfóttu, endila ziyán niki Nakdoijja asé de asé, Zadimurar elakar mazé eriya, endila Bangladecór hókumotor torfóttu tháir faiyóre dóijje de, eçé luwat faiyé hoódde zana giyé, 1 lak hañsá hañsé yabar dabai. Yar baade eçé dóijje de zibá niki morotfua dekódde asé, íbar nam óilde Muhammod Salam, boc óilde 35 bosór. Toi ítar bafor nam óilde Ula Miya, ar íte táke de Bangladec Rohingya refugee camp, ziyán niki Teknafor camp 27 asé de asé, yíanor mazé táke de, yíano tahkikat gorí luwat faiyé hoódde endila zana giyé. Íte baade endila aró ítar duwá sáñti, ekzonor nam óilde Salam, boc 40 bosór, ar ekzonor nam óilde Ayas, 30 bosór. Ei tará dunízon endila añdáror thaim loiyóre, mane añdáror mokarore faida tuliyóre ítara dái giyé hoódde Bormar uzu endila yó zana giyé. Taher bái, enal acá gorí onora buzí faijjó. Toi ehón barir mazé hoitó sádde no hoódde hoilé sirif ín no, goto haliya endila aró ekkán endila Bormar hókumotor torfóttu zanai de motafe zana giyé, biliyon biliyon thiañr Mog bagir membor ókkol adde endila ziín niki NUG asé, uá hawai hókumot, ítarar membor ókkole mili baade bizone biliyon biliyon thiañr yabar dabai ókkol dhoilla borilla gaza maza, dhoilla borilla eriya bizone ek zagattú ek zagar mazé foóñsar de eçé Bormar hókumotor torfóttu zibá niki narcotic department asé de asé, íbattú cáfa solaiyóre dóijje hoódde endila zana giyé. Yáni Mog bagi ókkole Arkanore kobza goijjé hoiyóre, Arkanore hókumot, Arkanor ma hókumot gorér hoiyóre, nicár dabai safalai gorédde fura duniyar mazé. Buijjó niya? Ziín niki nicár dabai asé de asé, aksoriyot ítara iín, ziín niki ítarar smuggler ókkol asé de asé, ítarare loiyóre Malaysia foóñsa, Thailand foóñsa, Bangladecót foóñsa, endila zaga zaga mazé, Indiar uzu foóñsa, iín gorédde eri Mog bagi ókkolor ham.